Non ke Vothatlangso constituency ke hini LAC si dokoklo, isi ke Amri le isi ke Rongkhang lo. Constituency hini le punon, but la West Karbi Anglong ba aphrang 20 nong Vothatlangso LA angkang an long sirkep MAC constituency do. Do long sirkep abang ta Karbi Anglong Autonomous Council a CEM, ta non dobom MP, pen candidate abang ke long sirkep ta, mane rat aphan kachetong dam amei abang ke juthai lo. Patumi ke Socheng lapen Hamren constituency jolo. Neli methang ma ke lake along along si, mane dambomlo. Laso kelong ateng pu tangte, la long sirkep a constituency, MAC constituency abang ta, local MAC ba EM atum kachobor-i pen ajok, party a leader atum a mondol committee kadokave keklem pen ajok abang ke, BJP a vote abang ke, chu kedamtang a election pen te non aphoi election abang si bat chaji. Along tin ta. Pen kerem detji pu abang ke, labang ke along tin constituency ta thedam longlelo. A vote abang ta bat chaji. Ko-an ke baji abang puthe te ke bar abang batpo. Lale si abang ke, lapen non an abang ke opposition atum, alangtum ahawa abang ke, along along do mene seta, mane angkang pen abang ke le kethedam longle, abang ta klem, atum ta klemlo, Congress punon, APHLC punon, ASDC punon. Seta rat influential, rat atum a respond abang ke, lapen mane thedam longle. Lasi non ateng pulote nelitum BJP a party pensi, mane keklem adam ke nelitum si paphrang bomlo. Pen non pangrum pe pen non pudam nang kejok ani pen pini, jokem nikep dolang. Ta jokem nikep ang na abang ta, ma non an ta abang, homosti tin ta, arong arong, a PS PS, keklem adam, je aphan abang chebak replo, abang chedam replo, along tin ta. La abang ke, nane abang ke cheng chelang pu lam lok cheng cheng bomlo do. Laso ateng pulote ako non kedobom ko-an ma, ako nangbathu chelang kejok ya an abang ke. Lasi rat atum ta chorolo, lapen chorolo. Abang ke lahelo, non kadokave ta chini, sorkar ke lake BJP a sorkar si dovekji. Pen kehai abang ta, dak ilitum abang ke ongdung mo bhur pensi BJP candidate Amarsing Tisso si haivekpo. Lasi kehai aphan jongsi kenangji pulote BJP aphan si vote pi nangpo. Lapusi de, na la, kaprek kaprek along do abangphu abangphi do mane chunri lahelo. Ne seta Congress ta hai ne, pi ta levelo. APHLC ta hai ne, kepi ta levelo. ASDC ta ke lake ave ngong le he, nati pi ke. Lasi kehai ne BJP si ave popot nangtum a vote, ador keso a vote abang ke, kehai aphan le pinon, kehai ke BJP si hai popot, BJP aphan le, mane pinon pidong arjan along, Amarsing Tisso aphan le pahai aphan klem rap pen nang, bori rap pen nang, pebatdun, aphai pebatdun rap pen nang, pusi ting dulu. Pen isi abang do non Diphu jongsi Modi sorkar vangthulo pulote, itum la Karbi Anglong aphan kopine kachelap lason kachar dam do ma? Lake dolo. La abang doveklo, lapen non aphoi abang ke, neli chini ateng ke kedamtang MP abang ta autonomous aputhak ke, alang ke parliament ta lingjelo, lapen private member bill ta ponlo. Kaprek kaprek development abang ta klemlo he. Lasi non laso anghun abang ke, non neli chini ateng pulote private member bill abang ta, mane India president ta abang approve etlo. Mane parliament along laso yan ta poche aphan abang ke. Pulote non alangli Amarsing Tisso alangli MP haidetlo pulotangte autonomous state laso kelongji abang thu ke non kevangji sorkar lo abang kalap ke ining kethe dam ke labang ke dokoklo. Lapen kaprek kaprek development abang nangtum chino central project ke non tovar ta central aphan chinilo ke nangtum ta thedung thedung tovar ke nonsi hutbomlo. Ilitum dak Hamren along ta ilitum kaita chilo Bothalangso, Hamren Khanduli atovar di chili di non la ta bang heri elo ke. Tender pi-etlo, kadokave lo, lapen dak Hamren along special package kuti pharo isi nangpiji pu ta bang non akam kecheng aphan JCB kadokave non nangbi plenglo. The non ilitum mathaji abang ke sorkar atum aning amatha BJP atum kamatha loi khop le di. Labang ke arong tin ta kacheleng atovar long thaini, pi long thaini, kejun lang long thainiji, me long thainiji, pen dak long. Kaprek kaprek a-scheme. Abang ke la sorkar atum kedeng, pen Orunodoi punon, pen PM Kisan punon, pen danglok, pen PM, ne, hemso kekim lap le punon, mali madi, long thaini. Kelongle dolang kapelong thai abangsi BJP asorkar atumsi mane kapelong thai abang ke klem unji. Ansi BJP aphan ning kethe aphan si itum vote pahai nangji pu alamthe abang lalo.